chicos, para el trabajo de single leg squat o pistol o sentadilla con una pierna, lo que estamos buscando es poner el mayor esfuerzo a una pierna y que la otra, si necesitamos apoyarlo en el suelo, que se hace el menor trabajo posible para hacer el movimiento correcto. Así que para hacer este movimiento voy a demostrar de un ejercicio que sea más fácil, que tú puedes utilizar en el entrenamiento, que sea algo parecido, aumentando al final a lo que sería más difícil. Podemos hacer zancadas hacia atrás. Podemos hacerlo, pero apoyando el punto del pie y dejándolo simplemente para mantener equilibrio, pero la pierna que está delante hace el mayor trabajo para bajar y subir. O podemos hacerlo apoyando el pie detrás del talón, que sería más difícil. Y si tengo la fuerza y el equilibrio, trabajaremos haciendo sentadillas con una pierna, la pierna de apoyo y la pierna va adelante al bajar, intentando no tener que usar las manos y que el pie adelante no toque el suelo. Si no podemos completar ese movimiento con el talón en el suelo y sin molestias en la rodilla, pues entonces buscas una opción previamente que te permita trabajar las dos piernas de manera fluida. Esto sería una manera en escalar o modificar el single leg squat.